Zedún dorot bon kualara, zedún partir dorot bon kualar, ya ARSAr dorot bon, ya ARSOr dorot bon, ze honó partir dorot bon kualara. Iín baár decóttu liya, iín ezzone honó decót zaibo de no. Ar uggúa báñga foicá de diyó no. Kiyólla koum loi añára kéla de beci deri ótto, añár decót táite loti, añí bale hoiyí. Hás gorí. Añár decóttu bale hoiyí aiccí de. One eçé añí bale hoiyí de no. Te hé hísabe añár bade añáttu hodún tojuruba nái. Héilla ar zonottún asé. Hár zonottún héilla tojuruba asé. Nizor koum, nizor koumor goti, nizor koumor ketigiri gín añí no buzí, maáz zodi nizor hé koumor bútottu óiye hoilé. Hé hísabe hoóidde, añárar koumor bútore aijjó mentality re cenc gorí no fare. Duniyar hókkol koum bekkún de asé cenc ói giyé goi, salak sutur ói giyé goi, develop ói giyé goi. Mane, tarár de asé nozoriyat beci, mane ki, tough ói giyé goi. Tarár de asé, mane ki, báfa beci tough ói giyé goi. Ki hoité gele, tará ekkán age baribo, mane ki, oinno koumottú aró ekkán tará kabel óibo. Enilla enilla báfa loi eré de asé hókkol koum zargoi né. Añárar koum zeto te ficcá zargoi. Zeto te tato tolat zargoi. E gumra adot ín loi. Buzí ni? Adot ín zoriya ki añára ki kamiyab óiyi ki kamiyab no óiyi yián no sa. Yiántu ki añára oinno ekkán, mane ki, step or mazé zai, oinno ekkán vision or mazé zai, or baade añára ekkán, mane ki gorí, mane ki, agor furan báfa ziba asé íba, furan sifot ziba asé íba, añára félai di, añára motor nuwa sifot, nuwa báfar mazé zai. Héndilla hodún maincór giya mazé aiyé, buzonor mazé aiyé. Híin uddá háram billa kessú nai diya hína. Goru dañcor dóilla de direct. Hér bútore añí uddá dóro na. E goru dañcor dóilla koum íba, e bañdor marha koum íba, íba buli añáttu azadir cópno dekí de kuñuror forane dhúñre mage fán. Hotá buzón niya? Mesal hoitó sailé asé, eé? Ó am gasór mazé giya hon, hattól hon. Buijjón niya? Am gasór mazé hattól dóribo na? Hone no dóribo. Etolla hoidde, añárar koum zeto teta háiye, zeto duk faiye, eto ki óiye goi, gadamar ói giyé. Manúic fulato de manúic salak sutur de yián hoi fari, kintu añárar koum no óiye. Malaysiat aiyóre baade aij foijjonto e Malaysiar Malay koume engori hate speech goredde, engori noforot goredde uddá, aijjó foijjonto añárar koume eriyar de asé, culture de asé, sini no fare, buzi no fare. Aijjó soli no zane de. Wallahi soli no zane de, zedún Rohingya dekír. Buijjó niya? E decótte maincé muhábbot goré de héndilla, ador goré de héndilla, saite suite ki mane ki standard mikká lage de héndilla, eé, goríyore soli no zane de. Buijjó niya? Aijjó foijjonto e decór koumottún ekkán bála ekkán de asé tarif no fai. Aijjó Rohingyar bútore héndilla gomó asé, héno hoódde bicí hom. E haddán maincé ador muhábbot goré, insán hásiyote, musolman hásiyote goré, kintu hítara yó no hoó. Kiyólla? E decór maincé ziyán hoó, hoó de ítara yían hoi boi táke, mogor tattú zodi gom lager hoilé yían ítara no hoibó. Na bóle, no, tuáñra buzó de yían gollot, ítarar bútore gom manúic asé, en hoi faribó, kintu no hoibó. Kiyólla tarár koumore tarár koume giya goré de, kodor goré de. Zeilla Moge Mogore kodor goré. Hotá buijjó niya? Mogor bútore uggúa rari duri ekkán hotá hoiyé hoilé, hotá yían bekkúne fúnibo. Yían bóle ibá rari maiyafua, ibá uggúa gorib manúic, ibá uggúa niroc manúic, ítar hotá kiyólla añáttu fúna foré, en hoiyóre félai di féla na, no, ítarar bútore ín nái. Hétolla hoiddé añárar bútore beca beci forok. Aijjó añára bodoli no fari. Keéngorí ore añára decór hókdar boniyum bonar hotá dure ero, mane, azadir malik boniyum hoddé in hotá luwa zade hotá na? E ho bosór óiye? Ho bosór óiye? Añárar hásolot gune, añárar sifot gune, añára mane ki, eddúrot tola tailam diya. Yián añára nizor gá nize cíkar no zai. Nizor hozurire nize cíkar no zai de. Hé? Ar to golti nai. Añí zodi hono partir hotá hoile añár koumor hotá añí hoidde. Mane, añí ze koumor bútottun, ze koum, añí hé koumor hotá hoidde añí. Oinno koumor hotá no hoitto añí. Hé? Oinno koumor tarif no goritto. Nizor koumor bútore ziín dekír híin hoidde. Híin hono aijja hono, honikore personally target gorí hono am das fura koumor issue r uore hotá híin hoó zadde. Fura koum loiyóre concern gorí de hotá híin. Hé? Héçe uggúa tonzim loi concern gorí de no. Uggúa party loiyóre concern gorí de no. Hé? Fura koum loiyóre concern goré. Buijjó niya? Eçe ar zodi koumor bútore party uggúa táito na. Mane, ya, mane ki, ya añárattu bezar ówa foitto de. Party de 15 party asé añárattu. Hé? Añára to hono uggúa partyr tolobdari no gorí, hono uggúa partyr tarif no goritto. Hono uggúa partyr bála no hoitto. Mane kiyólla no hoidde. Uggúa partyre zodi añára bála hoidde óile ar uggúa party asé de híba bezar ói zagói. Etolla añára hono uggúa partyre bála no hoi. Hóraf hoile bekkúnore hoiyum. Bála hoibálla wokto óiba gin óiye. Bála hoibálla hono ekkán añára cén no fai. Tarif goríbálla. Hé? Kiyólla? Ze decór mazé Bormar hókumote, Bormar hókumote hókumot goijjíl de, ze Arkanor mazé. Ehón Bormar hókumotore koros goríyore Moge hókumot gorédde. Aijja háilla. Ín harar komzurir zoriya óiye, añárar komzuri diya no niki? Hé? Age Bormaye goittó de hókumot, ehón Moge gorédde hókumot. Mane, ar Bormar hókumot to íba hono duniyaittú azi no zagói aijjó. Íba aijjó asé, rosmi hísabe asé íba. Mane, yar baade yó ítarare koros gorí amotto alfatta Mog hudún aiyóre baade, hontú hontú Mog hudún aiyóre asé Arkanor mazé Mondu Borma hókumot gorédde. Hotá yián hoilam de bóle golot hotá ya. Hotá yián hoilam de, yián bóle golot hotá. Tui Mogor tarif kiyólla goró, tui Mogor tabbe en hoódde. Tui Moge hókumot gorédde no niki? Moge añárar maa boin ókkolore ziín asé híin loiyóre boboti didde no niki? Híinoré tarár fokké banaiyóre baade hoddin baade Mog banai félaibo molla de, Mog ói zaibo molla de bekkún. Hotá buzón né? Tui Mogor Mog no bonibo. Hítara Mog bonile bonibo de, kintu dórmo no bodolibo, Buddhist no bonibo. Kolma tákibo holomor mazé. Zeilla Borma tabbilemor mazé zedún musolman ókkol asé, héçe bútore Borma báca hoó de musolman nái. Hítara Borma báca hoór buli, hítara Borma ói giyé buli, hítara honó Buddhist óiye né? Dórmo bodolile né? Dórmo no bodole. Iman no bodole. Hotá buzón né? Iman asé. Iman amol thík asé, kintu zat bodolile honó osubida nái. Kessú Borma hotá loi, Bormar kacá loi, Bormar solasol loi zodi soler de óile, buziba de íte Borma ói giyé deri. Mogor híte de Buddhist no óto íte. Hotá buzón né? Ruáingga hotá ehón no zane de illa ki nái né? Saf saf Borma hotá hoó de, oinno báca no zane. Mane, te hítar bútore iman nái. Hé? Héilla Bormisor mazé tafsir goijjé, Bormisor mazé translate gorí ore asé, Kuran hádis ore asé. Hé? Giya, báñgi félaiye de. Mane, yar baade tará mane ki, dórmor fonná, hé? Borma bácar mazé forer. Hé? Ítara beiman óiye né? Ítara ki añára Buddhist óiyi hoiyóre tará nizor gán nize honó cíkar dar né? No dar. Te ítarare añára hono cíppa hoi faijjum, ítara Musolman no hoi faijjum. Mane, Mog ói zai faribó de, kintu Buddhist ói no faribó. Ducmon óile sottur ó de yián ói, bibad tákile koum íba aró torki ó. Koum íbar bútore aró ki aiyé? Mane ki nirafot aiyé. Bibad tákile. Bibad mane ki opposite. Zeilla Bangladecor mazé, mesal Bangladecor gán diyé na. BNP de Awami Lig, Jamaat Islamor hotá to hoó no fare, íba de Musolman hísabe hámaka, Musolmanolla faida óibo de óibo, insanolla yó faida óibo. Kiyólla tará Kuran hádis ore mutaliya gorí, Kuran hádis mutabek dórmor honókkan uçá no de éilla gorí goríbo. Jamaat Islamor hotá hoijjé riya. Kintu duniyar mahól loiyóre de Jamaat Islamottu hókumot goríte yián bedi, ya, ocúdor dua. Mogor BNP de Awami Ligor dormiyanor mazé bagumucá hána aní no ya. Mogor uggwar dor uggwar bútore asé. Héçe zodi manúic sú hara ói gile goi, mui ekkán golti ham gorómor, yiánore dóroiya de manúic nai falla. Eilla zodi thári dile, buzá foribo de manúic íba sú hara ói giyé. Íbar demak lori giyé. Kiyólla hítar bútore fohór goille, tokobbori goille, hínsa goille, ene? Te ín golon mane ki híte toba ói zaibo diya. Híte mane ki, accident óibo de dóro na. Óiye na? E háittano na Awami Lige hókumot goille de hoto bosór. Bangladec hán hán ói giyé goi. Bangladecor manúic adár ói giyé goi. Maramari, kotala-kotoli, kúna-kúni, dhaháti, zetto dilla saiba só. Maincóre, hítarar against honókkan hotá hoi no fare, manúic azabe laibo de. Manúic íba hoçé nizagói hoi no fare. Héndilla zaga ókkol banaiyé. Héndilla, mane ki, gañtá inna hade beci manúic kom óibo Bangladecor mazé, basá basá manúic. Kessúye 5-6 mac hári nille, kessúye bosór 2 bosór ebba hoçé azi giyé goi, ítar family ekkuare, mane ki, ekkuare dua durud uddá fori félaiye ri. Ar duniyar mazé ar nai, ítar honó acá ar nai. Acanok mazé 2-4-5 bosór baade aiyé. Ó mare, fúntu aiccé, ítar hoçé niye, híte nize ói no fare. Buijjó né? Suk bani niye goi, suk bani ainní. Buijjó né? Héndilla, héndilla, házar házar lak lak Bangladecor manúic ókkol. Há? Héndilla gorí óre maincóre hókumot goijjé. Mane, héttor uggwá hókumot, há? Gura asé hono homan, hodinor bútore céc ói gel goi. Mane, yar baade, interim government íba aiccé. Mane, íba aiyóre baade, íba iye koumore, Bangladecor maincóre hono nuksan no gore, zeddúr faijje heddúr decolla faida goijje. Yar baade, kanun mutabek bút gorí óre zibá zitte híba ye faiyé. Mane, tiya ítara de, utarar dilla hono goribo na? No goribo ítar. Kiyólla hítarar dilla goille, ítara, ítarar dilla goibo de yián, ítarar dilor mazé asé. Te dor yián. Añára zodi Awami Ligor dilla zodi gorí de óile, mane, koume añárar yó óde de Awami Ligor dilla, Awami Ligor nozore saibo, añáraró Awami Ligor dilla tháribo. En hoiyóre, koume ítararé bálobaca fán, ítararé fosón gorá fán gorí tará hamoré gorí zaibou. Hotá buijjó niya? Te héndilla fottík uggwá partiye yían saá de. Hé, uggwáttu uggwá gom kuwalai bolla saá de. Uggwáttu uggwá bála kuwalai bolla saá de, giya saá de. Uggwáttu uggwá cánti dibálla saá de. Kiyólla? Mane ki, mundhekká aró ekká lamba gorí óre hái fare mane de. Hé? Te yíaiyó ze honó uggwá koumor bútore héndilla opposite tákon, héndilla party tákon, part boni tákon, híinor mazé koum íballa beca beci faida. Decólla faida, hár mikkálla faida. Mogor añárar maincé híin no buzé. Ó, añára zibá sai híba uggwá be táile óiye ar un táa no foribó. Híba yá menga zodi ham goródde óile, hé, híba yá zaiyóre zodi añí funottú zorai, óile funottú zorai íbar hoiye hono tákibo né? Hé, híbar attack gorí tákibo né? Híbar criticize gorí tákibo né? No táibo. No táile raijjo mari raijjo faiye mani, ítattú mone hoó de éilla gurot táibo diri. Hotá buijjó né? Iyó, ítar bútore ekkán giya aiyé fán. Na bóle añí gorí de yíanor mazé zodi koume fosón no goré goillé, ainda koume añáre zaga no dile, añí tibi hún gorí. Hé, añí hoiyóre ekkán tar dilor mazé ekkán hóuf táke fán, ekkán dor táke fán. Héndilla híbar against ar uggwá táka foré. Hotá buijjó, koum ók hóraf ók. Koumor bútore zeto bifad beci óibo, eto koumolla faida óibo, añár buzá yían, héndilla. Hétolla bóli añárattún de asé, zedún tonzim asé, honó uggwá tonzimoré añára faillé, et hóraf no hoiyúm. Mane, zodi hóraf hoó foron goillé, fottík uggwá tonzimoré bekkúnoré milai zulai hoiyúm. Mane, zeno tarár afosor mazé tará gom ói zagói. Tará hoódde ki, añára zodi eilla kuitta gorí diyat tákile, koume de añáráre fosón no goríbo. Hé? Bekkúnore dhoilla tháribo. Koumor bútore kessú fosón goríbo, kessú fosón no goríbo, ín loiyóre ítara honódin tibi no faribó. Mane, ítara duniyabi sótar mazé héndilla international community ttún fosón gorá foribó, taráre accept gorá foribó. Héndilla bibinno dec ókkolottún accept gorá foribó, dec ókkolottún mani lowa foribó. Yar baade be tarár mane ki ham solibó de. Ó tará tará hoót táke, ó, añára bála, añára buzurgo, añára sáhaba keram. Hé? E hoói táke? Hé? Mogor ar zone taráre keén keén tarár yían hítara no buzé. Hé? Ar zonottú añáre saité gom lager né, añáre fosón gorer né, yían ítara no sá. Tará bóle tará deke omma bekkúne añáre fosón gore. Hé? Nizor gá nize mane ki cúndor bóli tháre diri. Hé? Ekká aina zodi saá foribó to maze maze. Aina dó no saá falla mori gele. E Ruáingga koumor tonzim iíne. Hé? Hétolla hoóidde, añárar ziyán mentality re añára cenc gorí no, zetókkal cenc gorí no faijjum, etókkal foijjonto añárar hálot eilla solibó diya. Anfót kúdunú manúic íine zodi siyasot goron goillé, mane, sei hono hobo, rata nai de decór mazé kuñri kura bakkare fán no na. Koumor bútore edún elómdar asé, mane, hítarare bad diyóre ar hodún asaccá hodún gattá bañal ókkole siyasot goríyore baade dec loibálla sailé, te híin añára no hoitám né? Ín zar hame tare sáñde de. Uitarár duara ham no óre goillé tuáñrar dóilla, tuáñrar duara óibo né? Hé? Elómdaror duara ham no óre goillé añára tuáñrar duara ham ín óibo né? Hé? Ín ujjitta ham, ín ujjitta ham, ujjitta goríyore ham ín gorí no fare. Hé? Ín or hoddé ujjitta ham ín. Hétolla hoiddé mentality re cenc goríbolla kucíc goró goi. Ene fot gorí ze hono ekkán hotá hoiyé mottor, ene zase ítar maa boin dóri, ítar hín be zane de. Tala galar nam dóri hín be hoi fare de. Lekin fosa maincór fosa hotá, fosa zuban, fosa báfa. Hotá buijjó ni? Ehón koumor bútore sailé añárar koumor bútore 30% alem asé. Mogor koumor bútore 10 maincóre tíya goráiyore nomaz niyot fusár gorí so, cúndor gorí nomás or niyottún hoi fare né. Edún alem táki baade. Saiyó. Yar baade ahlakor mazé aiyó. Zedún maincé e bura añára ekzonor aib ekzone hoité ek fúça dó no báfe diya. Hotá buzó niya? Yá ek hotá. Yar baade zena, zena hoilé hoto dhoilla zena hoilé, ekzonor beçi arekzone zaito no báfer, ekzonor zindigi arekzone báñgito no báfer. Baade iín diya, iín de beca beci ói giyé goi añárar koumor bútore. Iín kiyór zoriya? Alem ókkolor zoriya. Alem ókkolor gafeliyotor zoriya, alem ókkolor talim torbiyotor durbolor zoriya koumor bútore endilla hóraf mahol beci ói giyé goi. Gunda, canda, bodmac hoilé iín de asé ofuroni ói giyé goi de. Iín kiyór zoriya? Alem ulama ókkolor, mane ki, eilla talim, sóiyi talim no foronor zoriya. Ehón uggúa alem ekkán hotá hoi aiccé hoilé ar uggúa aleme zaiyóre yían héilla loito enilla. Ehón hoiyóre tará tará bazi zagói. Social media mazé mucíyalor dóilla, e moloi moloi, alem alem. Buijjó niya? Iín onorá hoi no fare de, group bani bani aró baade giya gorer de. Mane ki, ekzon ekzon de asé attack gora gori, Kuran hádis loiyóre. Etolla hoidde, añí Ruáingar alem ókkolor waz uddá no fúni añí ar. Oinno koumor alem ókkolor bodda bodda mufti, Saikul Hádis ókkol, hénilla allama ókkol, hénilla bodda bodda de asé, hénilla de asé, mane scholar ókkolor hínor de asé añí waz ókkol fúni di. Oinno koumor eriya. Google or mazé zaiyóre mailla mottor ziyán fusár gorí giyé ekkán tuáñre zara zara gorí buzái dibo ekkuwar. Hotá buijjó ni? Ebbe Google or mazé uddá ya, social media r mazé uddá. Ín bodda bodda title faiya alem. Hotá buijjó ni? Hetta hetta alem donoi. Te kiyólla itarar uottún ekkán ziyán asé, yían uçí giyói. Ehón uggúa alemottú ekkán fotowa fusár goijjó, honekkán de asé masala fusár goijjó. Íba yé dilla hoiyé, ar zontú fusár goillé íba yé dilla hoibó. Duwá alemor giya, masala ek dilla no óibo. Ar beci sai. Yíantu bosór hañsé hañsé óibo, añár farar uggúa fua, tará beça beçi de asé, giya óiye, hoijja óiye, ite de asé beça beçi talak di félaiye. Te hínor babote de asé, añí de asé, ki gorí, hítarare amotte giya gorí dibálla, milamici gorí dibálla buli kucíc gorí de ere, te ite talak diye zetót hoiyé, te mottó alem ókkolottu doriyat gora no forer na. Ítarare honilla gorí milamici gorí diye, ítarar asól milamici ói zargói, kintu talak diye diye lere de asé bazi giyé goi. Héndilla de asé, hoggúa alemottún de asé, añí ín fusár gorí to. Ó ma, uggúa ek dhoilla, ek dhoilla hoiyé deri, uggúar hotá añí ek dhoilla no fai. Duwár hotá ek dhoilla no fai. Wallah billah. Buijjó né? Akérottún de asé, eriyar, mane ki Bangladecor moloi, eilla alem ókkol asé, Fotiya Hañçezarir Farogola eilla moloi ókkol nai né? Te héndilla uggúa moloi aníyore de asé, giya gora foijjé. Buijjó né? Uggúa ek dhoilla dhoilla hoiyé de. Ín óde namdak moloi. Añí ziín fusár goijjí, te ín añí siní de eilla moloi dóro na. Te hétolla hoidde añárar bútore edún alem táki baade zodi, koumor bútore zodi edún zodi anfór táke hoilé, mane, te hín hontarar hosúri, te hítarar bútore alemor honokkán giya asé, quality asé, Alemor quality nái. Name alem óiye, alemor lokkop loi félaiyé, alemor title lan zurai félaiyé, yar baade te dam dóri besa zar, óine? Mane ki, hítar bútore alemor honó ekkán hakikot tar bútore nái. Sokol surote alemor dóilla mogor. Héndilla añí bicí lot fai. Ar noóile koumor bútore eilla, ei dún dase, hollaito eilla beahalaki kella bicí ói giyói. Onora buzí so. Beahalaki kella ei dún bicí ói giyói. Izzot somman, izzot kodor, main monto, iín clear nái. Hé? Honnúa hoddúr tákkar manúic, honnúa boyos hoddúr, iín nasar. E goru sóolor dóilla. Buijjó niya? E algu-alottún táiyore haré hone ki hoór, ki hoibó, ki hoór nohoibó. Fatta sára. Etolla hoiddin kiyór zoriya óiye, añárar bútore talim torbiyotor durbolor zoriya, aijja añárar bútore eilla, mane ki, mahol ói gel goi diriya. Assalamu alaikum.